Jama'a kube ne kube lokaci ne. Suna mai Adam Fatima daga Dukun ta TV bu. Kendo ida ilu biya ya te ga te ge no pino. Ina ke bana biyoro biya ne. Amma kafin na ilu egboro na. Ya wa biya ga yin la suna to ya jama'a je cine. Kendo akpeme gurgudu na suna mai Jibril Abdulkadir Ndanusa. Pàtàkì na lai biya bu na ina na. Ya wa biya ga yin ji bayanu ya jama'a. Eti ya na ga goya wala biyan zaman bugba ne na. To ene gwa wala bi na unji titi nya. En disen gan wabele wati de ene ya wala na bi gan ba e ba be mi nga ye ne ya wala na unji mu fa be pàtàkì ne gube na ta tuyo en farko e zabagi kula kunu wa ji awuna aga wuji en wa egwasuyan yimi ko da ba ya gala en mala egwasun be na nga yi gan one en farko ebe zo yi e bato ngi chen gba ko ntsotso ga nga yi koko nga yi important to kaga ngi chen gba ko da ba en fa wala do ju da ba because ke zaga wojin a wojin a we ba ake gan mo chen ba en mi ja se be apa obe mi be no un la chon la un bia du den en farko bejo shi koko yin pàtàkì otu na kaga ba kaga gba ko egwasun gba ko da tsakani ba be mi a wuncin ngala ebo na iza iga iga iza na un ne daibe ci ɗayan ko daibe lo baba gi ebo na ndu ci ne la kama kama che ban ga na na nu de yi ci gba ko ya na wa lu lo baba gi ndo ci aga la yo ba yo cha yo free go tu lo ya cha wa go ju bukata bi lu dan we ba mu ga be le wa go nga fe gan gbanyin lu dan la yo chon gba ko ga yi na yi pàtàkì yin na ile gan yi yani ga na un la uzu be ba go sare egwa sun ene se ga gan ene ba wa na kan ba yin za ni mi wa wa na ka gan e ba jin àwọn e azumi ba ni gan e ba sutura e bo je sutura ya je sutura na wala sutura yin mi na ku dia e ka gan ke kata na da bo so sai ko ta ci na ko in sure there some more ene imi ajan fa be yin ku da ba wallahi na fa ina fa un fa wala sarai kama kama ga le gwa ko ba ni sashi ji wale na oga ga court ne oga to court ba no ale kwani chaga gan ya wala ya dan guri ya wala ji dan guri e ga gba sashi bi o bi ba ko e gwa so e gwa so mi de ba ene mi wana ndo nga wa mi no go dia nga wa no go go dia en shi pata da ne za gbe tun bo no mo iza na ya ji la chi la chi bi ba ngi chi ana adaga wasu ma da kotu wa gan in ba mu da ba ga sa gyara mu ci je bana e ji gyara be zuwa ma gyara be gwa bana ka gan da ni ga adaga mu ga ya wula ya ga la ndu da ni e pàtàkì mi de gwa ko ba ga oni ga yi e gwa sun yin mi wọn la uzuri be nga ma lu dan e za mi a shawara ba mi la chon za ka mi za go mu jin awo na mi shogun la ku de be zo kon ga gbagba nunga ba fẹ́ la sustain mi ni be mi na gba ba fẹ́ la pàdé jìnnà e e ba yun de ko bejo nunga yun a pa mi na nga de ko nchicha nunga pa mi na wale da ndu munga ina afe su de loka be kam su kwale ko ko be ya bana ko ga ko ko la ba shikenan alhamdulillah amma dai mi pàtàkì dai ba ya wala wala gba ko gwa sun ga gba ko gwa sun ga da nza yin shiga de gba ko gwa sun wọn fẹ́ jin do kara yan be kan so kwa be pe kondo kondo ci amma kaga ndon ci da ba wọn lawo zuri be sare amma shawara min lo ba da jamaji gan e za kami de ga za do ngan ba ba fu yo na kami ngun la ne ngun a jin awon make sure gun la ko we man ci ne je je awon make sure gan e za ba gi ba ju la ku de be jo kan gbagba nchu wọn sha ji shawa yu gan un ji shawa yawo amma wọn pere be ji bozumajo e jiyan ada de gan wa jan ga ni amede ga de ni gisla cha no ni shikina gan ndu wa mi ko ada mi wayu aya ojin wa jan no sa sha so ala won la ishi lo ndo cha àti jiyan wa àwọn amma yen de gbàtàkì mi ti jo so damuwa be mi mo jiga debo na bo jire na wuci de uzura amma de e zadu de ko be zo chu jiyan wo pàtàkì kaga ko mo debo ko ma sun gba ko gwa ya wo pàtàkì demine so ni ya fa wala va no ludan kini bi lela mu ni ga don ni pàtàkì de bugwa ni ga gba ko gwa sun ga sa ni kini pata sun gan ede sun gan ni ga na nga su gwa yo nga ba nga chen za pata nga lo wa deyin ka sha chan amma ka ga yin na sun nde yin se wa kwa yin na sun de yin ba kwa wallahi zan ba ginu nga lo itu be nga da de be na en lo ko di kara nga pe. Tau ena de gwe awala be baba gijo na gate de wodona miawa be ye chegun shiri yen igboro ete ne gwe awala be gwangwan za gijo. Wanda ya suna mai na Adam Fatima daga Dukun Tatu da TV bu.